Apidato apa? Nèka torè rèng lapangan-lapangan nèka. Sampèyan na' poton mellè dhâddhi rèng molja. Sampèyan dhâddhi tabing dhâdhâna kèyaè, dhâddhi tabing dhâdhâna ra-lora nè. Dhâddhi tabing dhâdhâna ra-bhindhârâ. Sèpa sampèyan. Mangkana, wahai para orang tua, lakè' bân binè' samangkèn sampèyan sè segghut ca'-paroca' ka ana'na orèng. Mon bâdâ ana'na orèng mellèng, meller, mon bâdâ ana'na orèng ka'dinto nakal, sampèyan paroca' sè ca'-ngoca'èn, ambuwin. Anapa? Tako' teppa' ka ana'na sampèyan dhibi'. Ghulâ matora, kènga'è. Sè co'-bucco'na rèng towa adâ' sè ngajhâri jhubâ'. Adâ'. Makè la malèng sakalè ta' kèra ngoca', "Bân dhâddhi malèng, Cong?" Tadâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ustadzah, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è palèngghiyân tor pasemowan molja malem mangkèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Haji Pardi sekeluarga, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara walimatul aqiqah dari cucu beliau. Sèra nyamana? Ahmad Zaki Fahresi. Berrâ'. Malar moghâ dhâddhi ana' poto sè saleh. Sè samangkèn bârâmpana kalambhiyân Sakera. Ternyata nèka kalambhiyân salam sèttong dârâ. Madhurâ asli. Masyaallah. Orèng Kalaka kèng ternyata pajhât la katoronan Madhurâ. Madhurâ. Dhâddhi dârâ-dârâ Madhurâ, kalambhina apèsa'an. Alhamdulillah. Sènga' jhâ' ngettè', Cong. Malar moghâ dhâddhi ana' yang membanggakan kedua orang tuanya, sesepuhnya, dan guru-gurunya. Nah, nèka, ghântheng, ghântheng, ngghi? Alhamdulillah. Torè kanto, toju'. Torè. Empan. Pidato apa? Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, Babinsa sè akompol jhughân malem arè mangkèn, jhughân mènabi hadir, Bhabinkamtibmas, tor sadhâjâ tamu kamolja'an kita, majelis sholawat sè akompol beserta khadimèpon, malar moghâ terrosa istiqomah menebarkan kebaikan dan menebarkan sholawat di bumi Allah. Sadhâjâ pecinta Nabi, sadhâjâ pecinta Rasul sè akompol è majlis malem mangkèn rahimakumullah. Sobung hal sè palèng patot tor parjhughâ È dhâlem kasempadhân mangkèn mengawali ceramah abdhina dalam rangka walimatul aqiqah dhâri Nanda Ahmad Zaki Fahrezi. Salam sèttong dârâ. Angèng talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Mènangka ongkapan rasa pojhi syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan. Kong-langkong malem mangkèn bâ'-abâ'ân èparèngè sehat, lanjhâng omor, malar moghâ terrosa sehat, malar moghâ terrosa lanjhâng omor, bisa pa'-mateppa' kalakowan, bhâjheng ibadah, lanjhâng patobhâdhân, sehingga kaulâ ajunan ghu'-lagghu' èpadhâddhi manossa sè husnul khatimah. Para rabu, bâdâ orèng atanya ka sala sèttong ulama, "Aponapa manossa nèka ma' lebur ka ana'?" Tamaso' ghulâ nè. Nèka berarti ghulâ la kerrong ka kompoy. È compo' kompoy tello arè èdina'aghi bân ghulâ karena ceramah. Mangkèn ma' nemmo nga' nèka para' padâ bân kompoy emban kan. Aponapa manossa nèka ma' lebur ka ana'? Ternyata jawabna ulama ka'dinto mengejutkan. Apa kata beliau? Manossa ka'dinto lebur ka ana' asabâb adâ' carètana manossa ka'dinto terro pandâ' omor, sadhâjâna terro lanjhâng omor. Bu, apa kaètna? Jhâ' rèng terro lanjhâng omor bân kalebur ka ana'. Nah, è bâktona abâ'na ka'dinto terro lanjhângnga omor, abâ'na ka'dinto sadar, adâ' carètana manossa ka'dinto, kènto pas akhèrra odi' saomorra, pastè matè. Betul? Bahkan, manossa ka'dinto para tarètan tamaso' tello' makhluk Allah sè andi' ajhâl. Tello' makhluk Allah sè andi' ajhâl. Sèra'an manossa, duwâ' malaèkat, tello' jin. Tello' makhluk ka'dinto andi' ajhâl. Artèna bilâ la dâpa', pagghun matè. "Wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa'a ajaluha. Fa idza jaa'a ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon la dâpa' ajhâl panèka, ta' bisa maju, ta' bisa mundur. Sèra ka'dinto? Manossa, duwâ' jin, tello' malaèkat. Kèng ghulâ sè onèng ghun manossa. Mon jin, ghulâ ta' onèng, karna ghulâ bânnè bhângsa jin. Sènga' ghulâ bânnè din-dâdin. Malaèkat ghulâ jhughân ta' onèng, kèng ghulâ yakin jhâ' malaèkat nèka bâdâ, jin nèka bâdâ. Ma' yakin anapa ghulâ? Karna ghulâ orèng sè beriman, orèng sè tako'. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sakèrana jhâ' ra ngamok karè. Ma' ta' pidato kèya kowe ko kara. Alif Lam Mim, hanya Allah yang mengetahui maknanya. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Kitab ini, bisa maknai, kitab ini, karena dzalika makna hada, kitab ini adalah kitab Al-Quran yang kebenarannya itu tidak ada keragu-raguan di dalamnya. Kitab ini adalah petunjuk bagi orang yang bertakwa kepada Allah. Siapa orang yang bertakwa kepada Allah? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orèng sè iman terhadap barang-barang yang gaib. Jin, imanin, bâdâ. Kiamat, imanin. Ghu'-lagghu' akhèrat, imanin. Malaèkat, imanin. Ghulâ yakin. Pon. Kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Manossa ka'dinto ta' abit odi' bâdâ è alam dhunnya. Orèng kalakanè ta' abit. Apa, kamma Tegal Ciut? Sih, Tegal Ciut. Nèka, dhisana. Desa Tegal Ciut. Nèka, jhâ' ghellâ', jhâ' dhisana, bâ'ân sè ghellâ'. Orèng apa? Desa Tegal Ciut panèka, nèka omorra rata-rata antara omor 60 ka 70. Lebbi 70 bâk malarat. Dhâddhi, empèyan sè omor 60 ngastètè. Napa polè mangkèn omor 70, ngastètè. Kèng bhâsa kaulâ nèka sala. Sè ngastètè bânnè ghun omor 60 ka 70, makè 40 ngastètè. Makè 30 ngastètè. Sabâb mon sè nyama omor nèka sampè' mangkèn tadâ' kabhâr. Betul? Nèka para rabu tidak ada yang merasa aman dari ancaman kematian, termasuk sè neggu' mik. Soghi matè ta' matè? Mèskèn? Aro. Matè. Towa? Aro. Ngodâ? Kèyaè? Sèdhâ. Matè sel TV kok. Sèdhâ. Iyâ, masa' kana'. Oh, kèyaè pesantren, Pak. Kèyaè matè. Sè nyaman lè kar bhâsa Arab, sapa bhâi la mata. Mata yamutu, sapa bhâi la mata. Madhurâ jhâ' rèng bâdâ ongghâ-ongghuna. Makè bhâsa Jhâbâ bâdâ ongghâ-ongghuna. Bâdâ parbhâsana. Pon, lanjut. Itu ndak ada yang aman. Lah, mangkèn orèng nè ta' pas sadar. Iyâ, iyâ. Engko' ta' kèra abit kèya odi' bâdâ è alam dhunnya. Sapa sè nerrossaghi engko' rèya? Ternyata pas berkesimpulan, tadâ' polè sè bisa nerrossaghi kecuali ana'. Tadâ' sè bisa nerrossaghi kecuali kompoy. Mangkana na' orèng kabbhi panèka para rabu, sateggal jiyut, mon parlo sakecamatan Kalaka, mon parlo sadhunnya, nèka pagghun lebur ka na' poto. Bhender? Kèng bâdâ orèng pas ngoca', "Mon lebur ma' èbuwâng, ghi." Kan bânnya' mangkèn bhâi èbuwâng, kok. Èngghi, kan? Mon lebur, ghi, ma' èbuwâng. Arowa èbuwâng bânnè ta' lebur, aro todus dâri kalakowanna. Polana ollè entek-ngètek. Ollè entek, ghâruwa ollè kecelakaan. Ghâruwa sè bâdâ dengan lèndhu. Ghâruwa sè bâdâ dengan lèndhu. Ghâruwa sè bâdâ dengan bencana alam. Ghâruwa sè bâdâ dengan angin puting beliung. Ghâruwa sè bâdâ dengan. Mangkana kaulâ bân sampèyan ngastètè, akompol è majelis sholawat, mandhâr atèna ètontona bân Allah. Mandhâr dhâddhi orèng sè lebbi bhâghus ka depan. Mangkana kaulâ èmot, bâdâ sèttong dhâbu, Sapa-sapa orèng sè la ta' nemmo mursyidan kamila. Èolangana polè, sapa-sapa orèng sè ta' mangghi mursyidan kamila, seorang mursyid yang sempurna, maka bermursyidlah kepada sholawat. Bermursyidlah kepada sholawat. Karena mursyid itu di akhir zaman, ketika kita sudah tidak menemukan mursyid yang sempurna, tidak ada lain kecuali sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan kènto mon amursyidhâ neng akhir zaman, amursyid ka sholawat. Kaulâ sempat bertanya, mengapa sholawat dianggap mursyid? Ternyata jawaban ulama, sholawat itu dianggap mursyid karena orang yang sering baca sholawat ketika akan melakukan hal-hal yang tidak baik, èpaburung bân Allah. Cora' ta' patè aman, Kèyaè. Anu, ponapa? Binè'an abhânta dhibi', ko' abhânta bân lakè'an. Ta' langkong, yâ. Binè'an. Anu, sibuk di berkat. Mana, mana, mana lakè'an, mana, mana? Ini langkep dunia lain disuruh. Mana, mana? Jhân pangaramah hoso', ah, ta' bisa, jhâ'. Salbut. Mana lakè'an? Dhâddhi sampèyan, sampèyan mon ngabâs, la bâs-abâs. Sampèyan èlèrèk abhânta kadhibi' ma' nyarè lako kaulâ. Dinah ko' sok-sok jual mahal sakonè'. Mon rèng binè' adâ' iyâ la karo, mon sallè dina ro pas nabângnga. Sallè bâng-tabâng pas jual mahal. Yâ. Aro, ghi, akopa, ghi. Berarti kan ongghuwân, berarti. Bhender-bhender, yâ? Ah, bhender, kok. Sè nè'-kènè' noro' aghellâ'. Ello, ello, Cong, asonnat ghâllu, yâ. Oh, marè. Apaan sè marè bân oma tao kan, yu. Wes, marè nè. Bismillah. Pak. Huh, umpa ghâgghâr kan. Ta' saktè tan kèyaè nèka. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan sè hadir panèka para rabu, mènabi la ta' mangghi mursyid. Mursyid nèka ghuru atè, dâ' iyâ marè la ta' rèpot. Ghuru atè sè bhâkal abimbing kaulâ bân sampèyan. Karna kaulâ bân sampèyan kan pon ngaghâli. Ngèrèng Ki Abbas. Ka'dinto. Alhamdulillah, Ki Haji Abbas rabu ka'dinto. Insyaallah. Dhâddhi, kaulâ kan ngaghâli, bân sampèyan kan padâ ngaghâli. Sapanèka. Dhimèn Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, para bapa', para èbhu, kan dididik. Siapa yang mendidik? Allah. Èngghi, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Addabani Rabbi. Allah mendidikku, Tuhanku mendidikku, fa ahsana ta'dibi, dan Allah memperbaiki cara mendidikku. Dhâddhi engko' dididik betul, kan begitu kan? Lah, kemudian didikan Allah langsung itu kepada Nabi Muhammad, ka'dinto melalui malaikat Jibril kan? Melalui malaikat Jibril. Dhâddhi via apa sih nyamana? Via wahyu, jhâ' sakèng mangkèn bâdâ online lagi ya, ghuru. Bâdâ kurir lagi ya, ghuru. Penyampai. Èsampayaghi sareng malaikat Jibril dâ' ka Nabi Muhammad, wahyu yang dari ajunanèpon Allah maso' langsung. Maso' langsung ka atèna Nabi Muhammad, hafal langsung. Tanpa menghafalkan, sèlènan, kè. Mon kaulâ bân sampèyan kan bânnè sèlènan, tampessan. Mon nampes, ghi. Mon nèka sèlènan langsung, padâ subbhâ. Dhâddhi èsèlèn. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto para rabu bâdâ. Nabi Muhammad ka'dinto bâdâ, èsèlèn bân Allah langsung. Langsung possa, Pak, totop, Pak. Iyâ, kè. Mon dhi' kaulâ bân sampèyan jhâ' rèng tampessan. Kadhâng ghi' ollèna serempetan. Malarat jhâ' rèng ngapallaghi. Wuh, dâlâ nèng dâ' iyâ makè ngapallaghi. Dimma ma' ta' lem apal. Sanèka, èngghi kan? Gara-gara napa ma' ta' lem apal? Terro onèng sampèyan. Bânnya' lu maksiat. Èngghi. Bânnya' lu maksiat. "Syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Engko' rè la marè du-ngeddhu, dhâbuna Imam Syafi'i. Ghulâ nè marè du-ngeddhu, pon. Curhat. Dâ' ka ghuru kaulâ nyamana Imam Waqi'. Ghulâ nè hafalan ta' patè cerdas. Mon Imam Syafi'i adhâbu ta' patè cerdas. Mon rèng Tegal Ciyut bân Musleh rè bânnè ta' cerdas. Bungghân. Mon Imam Syafi'i adhâbu. Imam Syafi'i adhâbu, "Engko' ta' patè anu, jhâ' ta' patè mengkah èkowa. Ngapallaghi ta' patè sèpa' èkowa." Imam Syafi'i adhâbu ta' patè sèpa'. Pènga' apa, pènga' apa, yâ? Wong Imam Syafi'i 7 taon la hafal Qur'an, Mbak. Empèyan bârâmma? Yasin hafal, Mbak. Lu jhâ' alèng-lèng-lèng. Alèng-lèng-lèng Yasin. La ta' ètemmo dâlem. La dâpa' in kanat illa shaihatan wahidatan, la ta' ètemmo. Apa fa idza hum, apa ta'khudzuhum, apa lè kaadâ' polè. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Pas talambâs kennèng bâca, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Iyâ, pas sadaqallahul adzim. Enjân sè bâbâ pas ngoca', "Ma' lekkas Yasin rèya, èkowa." Iyâ, ma' ta' lekkas jâ èbâca saparo. Baik. Imam Syafi'i ka'dinto adhâbu, "Engko' rè ta' patè bhâghus jâ' tang hafalan. Ternyata tang ghuru rè pas aberri' pètodhu ka engko'. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Pas beliau aberri' todhu ka engko', soro jâ' nya'-bânnya' maksiat, soro atingghâllaghi maksiat. Mon mangkèn bânnè ghun maksiat sè bânnya', yo, makè buksiat kalowar. Huh, kejahatan apa yang tidak ada di dunia ini sekarang? Betul? Kejahatan apa yang tidak ada? Pembunuhan, biasa. Embu'na èpatè'è, ana'na èpatè'è, mati bersama-sama. Kan ada kemarin itu. Mati bersama-sama. Maghâgghâr. Dari tingkat sekian maghâgghâr. Mati bersama-sama. Dhu ma' dengghel-dengghel, dhu. Enjâna, Pak. Biar selesai masalahnya. Mana ada selesai masalah dengan bunuh diri? Jangan pernah kita mengakhiri hidup kita dengan bunuh diri. Jangan putus asa. Ada rahmat Allah. Kaulâ manemmèyan nèka jhâ' wah bunuhan diri. Hidup diri, wè. Hidup. Hidupkan diri kita. Jangan matikan kita. Semangat gitu loh. Mangkana nga' pangajiân, sholawatan, nga' bilâ akompol, apolong, torè semangat. Mandhâr bâ'-abâ'na dhâr ghi' lanjhâng omor. Dhâr ghi' sehata. Kecuali empèyan la cè' kabhuruna. Sè sobung omor, kabhuru kèng karna kerrong ka Allah, ya torèn, kaulâ ta' ro'-noro'a. Ya torèn, kaulâ ta' ro'-noro'a. Nabi Yusuf lambâ' pernah kabhuru. Nabi Yusuf, "Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahaditsi, fatiras samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." "Rabbi qad ataitani minal mulki." Ghustè, ajunan ampon aparèng ka abdhina minal mulki, dâri sabâgiyân kakowasaân è Messer. "Wa 'allamtani min ta'wilil ahadits." Ajunan ampon aparèng èlmo ka abdhina untuk menakwil mimpi-mimpi. Jhâ' bân-sorombân, nakwil mimpi. Mon ta' tao jhâ', Pak, wil matakwil, lopot ampo. Lopot. Engko' amèmpè ghighi locot, matè jiyâ. Matè jiyâ. Matè. Mon bâ ghighina lalèma', ronto nyama. Aghi' tanya'aghi, "Ghighi adâ' apa è budi?" Wis ra. La ta' osa bânnya'-bânnya' carèta. Engko' amèmpè ghighi ronto, ompama. Yâ, kèng pola rowa-rowa. Kèng ta' patè asikatan, yâ. Mon jhâ' la ta' tao. Jhâ' omma tao, nè. Polana nèka dhâng-kadhâng apa sè èdhâbuwâghi dhâng-kadhâng teppa'. Mustajab. Bânnya' orèng nyapo' musibah gara-gara bânta. Waspadalah. Waspada, yâ. Wah, kono. Sè ghus-bhâghus, bhâi ra. Ano, sè ghus-bhâghus, ompama, engko' amèmpè ngemban bayi, wuh, rejekkè jârèya. Rejekkè jârèya. Mon ta' kèng bân ngandhungnga polè. Ko' amèmpè kèyaè maleman. Arapa, Nyan? Amèmpè alèngghi dâna. Iyâ bhender. Bâ'ân kèng ta' towa cabis jârèya ngara. Pokokna panyaman, ro. Nè maknaè sè ghus-bhâghus, ro. Bâ'ân kèng ta' towa cabis jârèya ngara. Engko' ghering ma' pas dâteng mabârâ', iyâ, èkowa. Iyâ, pola kèng bâ'ân andi' nilai, andi' prasangka jhubâ' ka mabârâ'. Bânnè bâli'. Berarti bânnè sèhèr mabârâ' jârèya. Ambu rè, kè. Èngghi, ra. Ambu rè. Jhâ' nuduwân orèng empèyan. Ma' la-pola empèyan. Ambu. Iyâ, mon ongghuwân ka tokang sèhèr, ambu empèyan. Padâ ambu. Oh, saporana nèka. Mon empèyan pajhât nyangka anu, ambuwi sè kanyangka. Iyâ, mon sè èsangka jhât andi' ongghu, ambuwi kèya. Bukan kan èngghi, kèya. Padâ ambuwi. Iyâ, ngoca' apa kok jhâ' ongghuwân? Bukan èngghi, kan? Jhâ' porlè ta' langkong saporana, kè. Jhâ' andi' nyèhèr, ya. Kok ta' bi' nyambi apa dâna, jhâ'? Ha, saporana, kè, la, kè, la, kè. Jhâ' di-odiyaghi, la, ambu, ambu, la. La, la, la. Kok ta' andi' apa, jhâ'? La, kok ghun nyambi nasè' ghi' buru? Kaulâ mator ka empèyan. Ta' langkong saporana. Kanyangka orèng andi' sèhèr, jhubâ' ta' jhubâ'? Ta' iyâ, kèng nyèhèr padâ jhubâ' kèya. Ta' ollè kèya. Berarti kaulâ mator mangkèn, kaulâ kan enga' tengnga'an, kan? Mangkèn kaulâ bahasa enga' tengnga'an, kan? Sè nyangka'an orèng tokang sèhèr, ambuwi. Ta' ollè, jâ. Iyâ, sè tokang sèhèr ongghu, iyâ ambuwi. Nah, iyâ, iyâ. Bhunten. Kan èngghi, Ka'. Bâ, iyâ, iyâ padâ ambuwi. Èngghi? Padâ ta' langkong nyo'on sapora. Jhâ' kanyangka'an ngèco' tang andi' rowa, ambuwi. Ambuwi. Nyangka'an orèng ngèco', ambuwi. Iyâ sè ngèco' ongghu, ambuwi. Iyâ, dâ, iyâ, dâ, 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 iyâ, kè. Dhâddhi, mon nga' nèka, aman, aman. Nyaman, makè can Pa' Tinggi. Oh, ta' rèpot jâ' Bhabinkamtibmas jâ'. Ta' rèpot Babinsa-na jâ'. Jâ' la padâ ambu. Saè kèyaè. Torè noro' pangajiân bhâi. Mandhâr ètarèma'a bân Allah. Mandhâr ètarèma'a. Kèyaè dhâr terros sehat nèka. Sè abimbing dhâr terros sehat. Karna kaulâ bân sampèyan mènta-mènta dâ' sè abimbing. Dâ' emma, kè. Kan èngghi, kan? Èngghi, padâ posang kèya. Ana'na sampèyan ghânèka jhân bânnya'. Ghânèka bâdâ sè ghi' dung-tèdungan, bâdâ sè ghi' bâdâ dâlem tabu', bâdâ sè ghi' èyemban. Dâ' emma pa' sakèra rowa la ghi' rowa ghi' èyemban. Èngghi, kan, mangkana, para rabu. Pon. Mangkèn anapa ma' bâdâ walimatul aqiqah? Walimatul aqiqah. Mangkèn nèka sè bâdâ walimatul aqiqah, para tarètan, nèka niyat nyalamet na' poto dâri bhungana polana andi'. Èngghi. Mangkana dâri bhungana. Loh, jhâ' andi' ana' ma' pas bisa bhunga. Andi' ana' nèka bânnè kèng ollèna manossa. Betul-betul kèng karna takdir dâri Allah. Ta' bisa, kè. Bâdâ mon sè kadhung merdhi, kor la nyeddhing, dhâddhi. Èngghi, kè. Kan sampè' bâdâ ghuru èkoca', bâdâ jhudhu. Jhudhu nèka jhân bâdâ duwâ', jhân. Bâdâ akor kèng ta' jhudhu, èkowa. Bâdâ jhudhu kèng ta' akor, èkowa. Mana, mana, èdingngaghi. Bâdâ akor kèng ta' jhudhu. Bâdâ jhudhu kèng ta' akor. Contona, sènènga. Akor kèng ta' jhudhu. Ta' toman atokaran. Ollè sataon apèsa. Akor kèng ta' jhudhu. Bâdâ jhudhu kèng ta' akor. Atokar malolo. Kèng bân taon ngandung. Bân taon ngandung. Tapè atokar malolo. Tapè ngandung malolo. Ètanya'aghi, "Iyâ, Bu, bân ma' ngandung malolo, Bu?" "Enca'na tokar malolo, Bu," kèko. "Apa iyâ, arapa, Lè'?" "Ma' ngandung malolo." "Apa makè ngandung ta' rèng ollèna tokar?" "Ah, iyâ." Bâdâ sè mapan, empèyan mandhâr maso'a sè nomer tello' nèka. Amin. Tako' sè ngoca' amin. Tako' maso' ka sè jhubâ' rèya. Enjâ' mapan, Lè'. Bâdâ jhudhu kèng akor. Siah, amin. Kèng mon ngoca'a ta' atokar, ghulâ sala. Mon ta' patè atokar, èngghi. Èatokar lèn sabulân sakalèyan. Gridhu nè penting, makè nè. Gridhu nèka penting, kor jhâ' sara-sara. Anu, ro, pès-tèpès, ro. Anu, iyâ. Kor la pegghel sakonè', dhâ' nèka, nè' sakonè' ro pegghel, lo. Dhi-budhina pas tèdung kor-pongkoran. Siah. Bâh, ka'dinto santrè ghi' raè sè bâbâ kèto. Santrèna ajunan. Santrèna ajunan ghi. Boh, saporana. La, Kacong, ta' lebur. La, adhu, na', ya Allah. Saporana, Cong. Dhâddhi, kor-pongkoran. Bâjâ tanya'aghi, ma' kor-pongkoran tèdung. Oh, jhâ' la padâ towa. Yâ. Lah, nèka para rabu dhi-budhina akhèrra ka'dinto pas akor. San akor, lebur polè. La temmo nompa' sepeda motor, la jeng-gunjeng polè. Yâ. Tanangnga la negghu' nyangketthet. Alhamdulillah. Entar sini, Kak. Yâ, mon bâdâ orèng pas ngoca', "Jhudhu kèng ta' toman tokaran," mustahil, ta' bisa. Nonsen. Omong kosong. Omong kosong. Thank you, Lè', ghi. Omong kosong. Tanang nèka dâ' akalla. Nèka tanang dâ' akalla. Adâ' dâ' akalla. Aèng rowa padâ dâ' akalla. Èpapolong, crak, amonyè. Apa polè lakè binè sè akalla ghenna', colo' ghenna', pèkkèran ghenna', kopèng ghenna', kabbhi ghenna', pas ta' amonyè, amonyè. Kèng mon la ngalaèn, saè. Apa polè pas arebbhu' sala. Wo, ta' kèra tokar. Sè rebbhu' mennang rè sè atokar malolo. Mon rebbhu' sala, è dimma marè rebbhu' sala atokar? Engko' ghâdhu-ghâdhu, ella jhâ' dhu-ghâdhu, engko' sè sala. Iyâ la adâ' la. Pacan sèttong, "Enjâ' bânnè bâ'na sè sala, engko'." Kèng ta' toman nemmon nèko. Mon selang duding, iyâ la, Kal. Corèng bâ'na sadhâjâ. Saghubân nèko. Ya. Ah, ya Allah, empèyan mon terro andi', empèyan mon terro andi' na' poto sè saleh, salehah, molaè mangkèn ghulâ mator ka sampèyan. Siap? Tong, èdingngaghi nè. La, anu, bapa'an bân ibu'en. Èdingngaghi. Dari Ahmad Zaki Fahresi. Anak itu bisa baik. Si, syutingan dâteng polè, ya kan? Anak itu bisa baik, ini lagi. Anak itu bisa baik, mènabi kaulâ bân sampèyan banyak menanam nilai baik. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan nèka bânnya' namen nilai bhâghus, insyaallah na' potona ghu'-lagghu' bhâkal bhâghus. Makè mangkèn bârâmpan mellèr, ghu'-lagghu' bhâkal bhâghus. Ongghuwân nèka. Conto, empèyan lebur asadhâka. Ghu'-lagghu' ana'na ghuru mangkèn bârâmpan mellèr, cè' mellèr, ghuru. Èsoro ka bârâ' ka tèmor, soro dâjâ ka lao', persis jhâ' langkong. Datang tanpa diundang, hilang tanpa diantarkan, pulang tanpa diantar, persis jhâ' langkong. Ghi' ta' ètolè la bâdâ, ghi' ta' ètolè polè la temmo èlang polè. Persis sè nga' ghânèka, buktèyaghi ghu'-lagghu', insyaallah èbâlik atè, karena atè nèka bukan milik manusia, hati hanyalah milik Allah. Mangkana empèyan lakè binè saling mendoakan, lakè binè angka' tanangnga, ngoca' empèyan, "Titip hati dia untuk saya, ya Allah." Mon sè towa jhâ' noro' akopa, yu. Adâ' ta' osa tètèp, ya. Ta' osa, ta' osa tètèp, ya. Enjâ' ta' kèra dâmma jhâ' la. Mon sè dâ-ngodâ osa tètèp. Bahaya. Bahaya. Polana napso tèngghi nga' bâ'-abâ'ân. Enga' Musleh nèka, wuh, rajâ napsona ghi' ajurunggut. Padahal omor towa. Mon lora ghi' dâ-ngodâ nèka. Ta' kèra bâdâ napso, bânnya' ta' kèra. Yang sè ngoca' bânnya' cè' todus. Sungkan. Rèpot. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Torè, kaulâ bân panjhennengngan. Mangkèn bânnya' nilai-nilai bhâghus. Sampè' empèyan pernah ngèdhing, ghi, sè ngoca' sanèka, "Padahal rowa bângaseppona bhâjingan, ma' sè dhâddhiyâ na' potona dhâddhi kèyaè, ko'." Bâdâ sè sanèka. Ana', kan èngghi, kan? Ghâruwa dhâng-kadhâng anapa? Bâktona mbah-embana lambâ' ghi' sè dhâddhi bhâjing, ghâruwa. Ghâruwa pernah dhâddhi tabing dhâdhâna aghâma. Pernah dhâddhi tabing dhâdhâna aghâma. Abhânto kèyaè, ajâgâ lora, ajâgâ pesantren. Ghuru na' poto dhâddhi rèng saè. Bhunten, Ka', ongghuwân, Ka'. Nèka torè rèng lapangan-lapangan nèka. Sampèyan na' poto mellè dhâddhi rèng molja. Sampèyan dhâddhi tabing dhâdhâna kèyaè, dhâddhi tabing dhâdhâna ra-lora nè. Dhâddhi tabing dhâdhâna ra-bhindhârâ. Sèpa sampèyan. Mon parlo, mon bâdâ imtihanan, ghuru è dhâlemma lora, ghuru. La palèng-lèngè orèng. Berri', berri', berri'. Berri', berri'. Awas mon ta' berri'. Parèngè, parèngè. Bhânto imtihanan. Awas mon ta' berri'. Aro lèngè tèkep biro, Ka'. Yâ, dinah sampèyan makè ta' aberri'. Sè pentèng adhukung. Bâh, kodhu bâdâ nga' nèka. Enna ma' la pola sampèyan. Rasulullah bâdâ Sayyidina Umar. Kodhu bâdâ. Kodhu bâdâ, kodhu bâdâ dheking nèka. Bânnè ghun dhekingan pusat malolo. Kodhu bâdâ dhekingan tatangghâ, dhekingan lapangan. Dhâddhi dhâggi' mah madhâbu ka lora, "Jhâ' ko'-tako' ra, napa ca'na abdhina?" Dâ' iyâ narowa. Ghânèka sè èkabhuto, ghun. Bâkal èngghi, kan? Lah, Rasulullah katèmmo napa Sayyidina Umar dhimèn? Ajunan sè èkatako'è dhimèn kan abdhina. Abdhina dhimèn ghi' ta' maso' Islam. Samangkèn abdhina maso' Islam samangkèn. Tinggal, lanjutkan perjuangan ajunan. Lanjutkan perjuangan ajunan. Jhâ' ko'-tako', bâdâ abdhina è bingkèng ajunan. Oh, ghâghâ. Ternyata para rabu, makè mantan orèng lapangan, ternyata beliau Sayyidina Umar, bânnè ghun èkasahabat bân Nabi. Èkamattowa, Pa'. Èkamattowa, Pa'. Sala èkamattowa para rabu, Pa', andi' kompoy, Pa'. Allahu Akbar. Kompoyya luar biasa. Kompoyya luar biasa. Pasèra? Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Ka'dinto para rabu. Alhamdulillah, kompoy luar biasa. Dâri sèra? Dâri Abdullah bin Umar. Sayyidina Abdullah, an Ibni Umar, an Ibni Umar, dâri Ibni Umar. Kompoy luar biasa, Pa'. Si, mandhâr, dhâr saè sampèyan kabbhi. Dâri Asim, dâri Sayyidina Asim, Asim bin Umar. Nèka Asim bin Umar ka'dinto para rabu akabin bân rèng binè' sè cè' jujurra. Maka kemudian andi' ana' nyamana Ummu Asim. Ummu Asim ka'dinto para rabu akabin. Akabin bân sèra? Abdul Aziz bin Marwan. Maka kemudian pas andi' ana' Umar bin Abdul Aziz. Ghâghâ, kan? Buh, piyo'en, ro. Piyo'en Sayyidina Umar. Ghâghâ. Pas Sayyidina Umar pas andi' pottra, Abdullah ibni Umar. Sayyidina Umar andi' pottra, Hafsah. Hafsah èkaraji sareng Rasulullah. Iyâ. Ghâghâ. Kèng ghun ta' andi' pottra. Mon sè andi' pottra nèka dâri Sayyidatina Khadijah, nyamana Fatimah Az-Zahra Al-Batul, pas menurunkan keturunan, keturunan, keturunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes, lanjut. Iyâ, mayu. Lah, bârâmpa mennit? Hah? 42? Iyâ, mayu. Berarti karè 20 mennit. Nèser, Pak. Dinna' rè ngampong. Iyâ, iyâ. Sè ngonjhâng, yâ, yâ, tah, yâ. Onjhângnga ka'dinto aslinè Randu Agung. È dissa tè'-dântè'an, tè' matowam. Aro tè'-dântè'an, sè ngonjhâng awwal kassa', nèka ngampong. Tapè ghulâ ènyèlèyottaghi dâ' iyâ, ro. Mènèman, cèpèr. Allah, jhâ' kopaè todus ko' kana'. Allahumma sholli ala Muhammad. Saporana, Ka'. Buh, ma' padâ ghânèka. Adhu, bânnya' makè bâbân kan ghedhâng. Dhâr barokah kabbhi. Dhâr manfaat kabbhi. Dhâr bhâjjhrâ sampèyan. Dhâr sukses sampèyan. Lanjhâng omor, sehat wal afiat. Ma' ghi' buru dâteng sampèyan. Ghulâ la molèya ghi' buru dâteng. Arè wah marèn Kè Musli sakejjhâ' èkowa. Iyâ ghi' buru dâteng. Karè 20 mennit anu, dimbin mantep ghi'. Arè mennit, Pak, tao, ya. Jhâ' pas ghulâ sè soro pamit. Ghi' buru dâteng. Wes. Para rabu, sè nomer 2. Ulama atora. Orèng nèka para rabu. Kaulâ bân sampèyan panèka mon terro dhâddhiyâ na' poto kita, terro dhâddhiyâ na' poto sè bhâghus. Ghulâ perbanyak menanam nilai-nilai baik, kan begitu kan? Perbanyak nilai-nilai baik. Allah. Ghulâ cè' terrona abahas sapanèka di mana-mana, sè pas ongghu-ongghu mau diamalkan. Apa itu? Banyak mangkèn nèka orang tua berharap anaknya baik, tapi abâ'na tidak pernah muhasabah untuk memperbaiki diri. Dhâddhi nya'-kabânnya'an nèka ana' malolo sè èla'-sala'aghi, rèng towana ta' toman mèkkèr dhâri tèngkana. Lha nèka mangkèn sè bânnya'. Sè nèser, ya ana' èghighiri malolo. Marèn mon ta' èpèlpal bi' engko' moncong. Mon ta' èbhântèngngaghi bi' engko' bân sanèka, sè nyama ana'. Dhinèng eppa' bân embu' ta' patè memperbaiki diri. Ana' pangoca', "Ma' engko' malolo. Jhâ' wa-sara'an bân engko' èka." Embu'in, na'-kana' mangkèn ghellâ' non, das-cerdas, kè. Ta' nèng ko'-tako' na'-kana' mangkèn, ko'-nako'. Èngghi, ra, ko'-nako', ra. Ghulâ compo' ri-bârin, bân na'-kana' santrè malanggar bâk berrâ', ènta' èkabâlâ. Bi' ghulâ, iyâ, no, bhender maro èpaberrâ'. Bân marèn èlaporraghi bi' gojong ka polisi, Cong. Èokom bân marèn, bân. Ta' pas ajâwâb, ra. Sanapa bulân nèko? Bhunten èsto, ra, èsto. Èngghi, ya. Adhu, ya Allah, can. Ghulâ pangara ko'-nako', adi-budina bâ ghulâ sè tako'. Dhu, ma' bângal dâ' iyâ, ya. Padahal, èngghi, gitu. Ghulâ lambâ' ghi' kènè'en ghulâ, ma' dhâddhi polisi, jhâ' congkè'an buru. Èngghi, èngghi, èngghi. Congkè'an buru, bâdâ congkè'an, buru. Bâdâ lambâ' hansip ngambâ'ân pènèng, ro. Èngghi, bhender, èngghi. Hansip lambâ' ngambâ'ân pènèng, bâdâ hansip ngambâ' pènèng, èko buru, ro. Ènga' ko' lambâ'. Mangkèn bânnè ghun hansip, èko'-tako'è polisi, bângal la kana. Dâ' remma, yu. Ma' bisa ghi' nga' ghânèka ghi. Èko'-tako'è polisi, bângal mangkèn. Jhâ' pangoca', "Sanapa bulân mon okom nèko, ah?" Ah, berarti rè siap èokom, rè can ghulâ. Iyâ ta' èlaporraghi. Èngghi, dibudhi bi' ghulâ, kèr-pèkkèr polè. Molè. Bi' ghulâ. Iyâ la ta' nemmo polè ghulâ. Can bângara porara bulu lik-mandellik ghulâ. Ghulâ pandellik ghi. Allah. Mangkana, halo. Berhati-hatilah mangkèn, na'-kana' cerdas. Èpamondhuk pottrana, polana ta' pernah pas ngoca'. Bân poko' kodhu mondhuk, Cong. Bân poko' kodhu pernah. Pasanan pas ngoca'. Dâ' iyâ bhâi, Pa'. Jhâ' pot-rèpot, jhâ'. Bâ'na mayu sè mondhuk. Ayo, nah, nah, wa, pala selang sodok, ta' rèng ongghuwân bâdâ. Wa, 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 ro. Ane, bhender, alhamdulillah. Sakemma jârèya kana' sè ngoca' dâi kapan jârèya kana'? Sakemma, jâ? Wa, jârèya. Ajârèya, nèkènè, padahal. Ajârèya sè nondhu', jârèya sè nondhu', jârèya. Lah, ètemmo, kan? Ko' padahal ghun abhânta, ma' bâdâ teppa'an kèya tèngghi. Abhânta ma' bâdâ teppa', sala loros bân engko' bân, Cong. Aja, ya? Apa jhâ' nangès, Cong? Ella, na, jhâ' nangès. Na, sholawat bhâi marèna. Onjâ' ghellâ', sè. Cè' ghântheng, wah, neng dâ' iyâ, sè. Ah. Coba, la ilaha illallah. Kaulâ matora, bab-bab nga' nèka para rabu. Kaulâ serrèng kaulâ mator, buat mator kèng can kaulâ dhâri amallaghi. Anapa? Karena seringkali kita hanya menyalahkan orang, tapi tidak memperbaiki diri kita sendiri, tidak introspeksi diri, gitu loh. Kan sè bhâghus nè introspeksi diri. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng ghuru kèng ghâlânon, ana' ghuru jâng-bâjângan, ana' ghuru fotokopi, dâ' iyâ, dâ. Dhâbuna Kè Hifni Bergajam, sè kasossa napa? Tako' fotokopina jellasan bân aslina. Apa polè rè kana'? Aku kana'. Engko' lè sentrong, ya. La ilaha illallah. Yo, dina mangkèn gini, Jo. Aku na'. Ya, mayu la. Ma' pocor la toron. Allah. Macentar kamu. Dina ma' kita glowing mon potton mon. Èngghi, mon polana nèka mendukung ka hasil syuting rowa. Ya, petteng ta' ngabâs apa-apa kalèko ka bâbâ rèya. Ya, la ta' arapa jâ'. Dar ma' jân ghântheng. Ada berarti ghântheng Musleh, apa can lampu ternyata. Ta' sèpa, ta' asli tadi, Kak. Marè nang, "Cong, ngabâs kona'." "Sè mamondhuk eppa'na." "Ngabâs kona'." Dhâddhi, mangkèn nèka cerdas. Èancam ana'na, ngancam. Conto, "Ko' mellè sepèda, Pa'?" "Adâ', Cong, ko' ta' andi' pèssè." "Mara bâ'na abâs bân marèn bân, mon ta' èlang ko' iyâ. Mon ta' ondur ko' iyâ. Mon ta' minggat ko' iyâ." Adâ' pan, Pa'. Bârâ' tèmor, dâjâ lao' sè nyarè pèssè. Ta' tao makè pèssèna sapa, jâ'. Bhender. Mekkar la mekkar. Bang Mekkar royo. Mekkar la mekkar. Bânnè ghun mekkar, bang akèkep la kèkep. Pokon, buh. Jadi, lah itu loh yang sering kali kita memang kalah kepada anak. Mangkana, anak ka'dinto èsebbhut, orèng andi' ana' ka'dinto mabkhalatun. Pasti akan melahirkan bakhil. Majbanatun, pasti akan melahirkan ketakutan. Majhalatun, pasti akan melahirkan kebodohan. Dhâddhi orèng andi' ana' nè jân cerrè'. Torè mon ta' parcajâ. È kanto bâdâ madrasah diniyah. Bâdâ. Encan mon rèng Madhurâ sakola rè-sorè nèko bâdâ. Bhender, ghi? Dhâng-kadhâng kan mon bâdâ imtihanan kan pas èpanangghâ' karnaval, lo. Ghi kan, pawai. Pawai. San la pawai, dhâng-kadhâng ana'na kan èdhândhânin. Dhândhânna ghuru rang-larang. San ètanya'aghi, "Bârâmpa ngambi' dhândhânan jârèya, Bu'?" "Bu, larang, rè. 1,5 juta," èko. "Abu, ellu' neng-neng. Jâ' lalakonna dhibi', wah, huy-huyan. 1,5 juta, rè." Pangoca', "Bu, ma' cè' larangnga." Pangoca', "Bu, mon kabhungana ana' ta' nèng porop 1,5 juta," èko. Di-budina ustad pangoca', "Mon SPP 20.000 ma' ta' majâr bân." Apa mon ta' majâr, jâ' noro' akopa', yu. Mabkhalatun. Bâdâ majbanatun. Jân matako' orèng andi' ana', jân matako'. "Bâ' dhâddhi apa tang ana' ghu'-lagghu', yâ? Bâ' dâ' remma ghu'-lagghu', yâ? Bâ' paju ala'." Terkerja. Yâ, sanan bânnè, sanan engko', yu, sanan jârèya, yu. Engko' ghi' engko' makalowar bâr, yâ. Bâ' paju alakè ta' iyâ? Bâ' paju abinè ta' iyâ? Bâ' andi' alako ta' iyâ? Bâ' dâ' remma iyâ? Bâ', bâ', bâ'. Padahal ghânèka ampon la bâdâ nasib abi'-dhibi' sèbâng. Allah mon la kadhung aghâbây lè'èr, Allah mon la kadhung aghâbây colo', Allah mon la kadhung aghâbây tabu', pastè Allah ka'dinto nyadhiyâ'aghi parsadhiyâ'an sè bhâkal maso' ka colo' bân ka tabu'. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang yang melata, aghuli, bâdâ è attas bhumè, Allah sè nangghung rejekkèna. Mayu pangghi jhâ' nangghung. Ayo tanya ka binè'an. Bângal jujur. Bângal. Siap jujur? Ayo. Embiyan nèka sabbhân bulân ka'ma bânnya' pangaluwaran bân pamasukan. Aro, sepakat, Ka'. Bânnya'an pangaluwaran. Embiyan jhâ' nang-tennang, ghuru nyinggung ka embiyan, ghuru. Bânnya'an pangaluwaran apa bânnya'an pamasukan? Bânnya'an pangaluwaran. Ternyata embiyan mangkèn sè ngoca' bânnya'an pangaluwaran. Arapa ma' po-leppo, mayu? Ma' ta' cekking embiyan. Otabâ sampè' dâlâ kakorangan ngakan, è dimma jhâ' tadâ'. Sè capo' panyakèt busung lapar, dimma? Ada. Berarti kan betul ditanggung oleh Allah. Artinya apa? Lebih banyak pemberian Allah daripada hasil keringatnya sendiri. Ayo. Ah, ngono lo. Tenang, oh, iyâ, iyâ. Intina lè bâdâ sokkor ka Allah. Ana' nèka jhâ' para rabu, ta' langkong, jhân mabudhu. Papènterrèn, kèng mon andi' masalah bân ana', bungkon, Pak. Gendheng, Pak. Gendheng. Duh, tao. Dâ' iyâ, Pak. Kèng mon kanan orèng paroca', kèng mon kanan dhibi' pelengngen. Mangkana, wahai para orang tua, lakè' bân binè' samangkèn empèyan sè segghut ca'-paroca' ka ana'na orèng. Mon bâdâ ana'na orèng mellèng, meller. Mon bâdâ ana'na orèng ka'dinto nakal, empèyan paroca' sè ca'-ngoca'èn. Ambuwin. Anapa? Tako' teppa' ka ana'na empèyan dhibi'. Ghulâ matora, kènga'è. Sè co'-bucco'na rèng towa adâ' sè ngajhâri jhubâ'. Adâ'. Makè la malèng sakalè ta' kèra ngoca', "Bân dhâddhi malèng, Cong?" Tadâ'. Èpamondhuk. Ka dhâlemma Abbas, ka dhâlemma Lora nèka. Èpamondhuk. Èpamondhuk pottrana. Èpasakola pottrana. Makè eppa'na ka'dinto bhâjing. Èpasakola pottrana. Anapa? Ma' lè bhâghus, ma' lè ta' padâ bân eppa'na. Nèka para rabu. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan sènga', jhâ' sampè' empèyan ca'-ngoca'è ana'na orèng. Ghâruwa adâ' niyaddhâ neng dâlem atèna terro madhâddhi ana' sè bucco', terro madhâddhi ana' sè ta' ghenna. Kèng la bâgiyân, bâli bâdâ remma'a. Betul? Kan bâdâ orèng pas ngoca', "Ètapaè la marè ètapaè, kowa. Ètarakatè la marè, kowa. Èpasaèn la marè èpasaèn, kowa. Èsadhâkaè la marè èsadhâkaè. Ètangè'è la marè ètangè'è." Ella mellèr pagghun. Bâdâ remma'a. Èosonga. Èpamaso' polè ka dâlem tabu'. Lè padâ dimma? Dhu kabuwâ tabun. Dhu jhâ' ana'na la songotan. Ah. Dimma mon, Cong? Dimma? Maso' polè ka tabu'. Ajhâri mon pas kadhâ' jârèya pas maso' polè. Dimma, empèyan? Tarè. Jhâ' ca'-paroca' ka ana'na orèng. Abâs ana'na dhibi'. Ngghi? Jhâ' bur-lebur ngabâsân kancèng kalambhina orèng. Tako' kancèng kalambhina dhibi' cothot kabbhi. Maso', ghi. Mon ta' maso', ghi. Mon ta' maso', ghi, endâ' labângnga. Atotop kabbhi. Maso'. Nèka. Bismillah. Empèyan ngabâs kadâ' ghulâ. Ghulâ mon la nènga' nèka. Ellun. Arè bânnè katondur, tè. Ghulâ mon pas ngabâs nga' nèka, nèng bâktona pertemuan, ngabâs nga' nèka. Èosaghi bi' ghulâ. Tang kancèng bâdâ sè cothot panjâyâ. Arèya engko' rè apa jân koros, apa jân lempo, èabâs mola. Ta' paddhâng nèng rèng laèn, tè. Mèkkèrè dhina dhibi' rèya. Apa ko' la bhendher hasèlla rèya? Arè ko' ma' èpasèhat bân Allah, ko' ma' pas ta' sokkor sakalè. Ta' paddhâng ka jhubâ'na rèng laèn. Kèng mon dâ' iyâ. Èsala kabbhi orèng. Mangkana mon nèng è toriko, toriko Naqsabandi umpama, termasuk sala sèttong bhâlâna Kè Abbas ka'dinto. Kiai Haji Ja'far, èngghi, Kiai. Kiai Haji Ja'far Gersempal. Otabâ mangkèn Kiai Haji Fadlur Rahman, Kiai Fadl. Ghâruwa mara rabu mènabi ngoladhinè. Napa katanya? Oladhin. Mon abâ' ka'dinto mara rabu, nalèka neng-enneng, bân orèng nèng bânnya'an orèng, soro jhâ' ngarang, soro ngabâs ka bâbâ. Ma'lè ta' peddhâng aèbâ orèng. Tundukkan. Rendahkan pandangan kita, gitu loh. Sabânnya' bhunten sanèka. Dhâddhi la sanèka para rabu, kaloppaè pon ghânèka. Dhâddhi ngabâs romana orèng mono. Buh, ma' budhul romana. Bilâ sè beccè'. Ternyata pas ojhân kadhâggi'na para rabu, romana dhibi', awa ghâjâ' bocor bânnya'. Padahal para rabu ka'dissa' ngabâs romana orèng, jhâ' sakèng empèyan adhângnga' kadhi' dhibi', odhu ya' bocor ya. Jhâ' bucor. Kaloppaè ka romana orèng. Dârâ, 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 maso', maso'. La, la, maso' ko' molè, la. Demikian yang bisa saya sampaikan. Anu, kèra Randu Agung kita ko' ta' dântè'an. Èngghi. Ghâruwa Rainul bâdâ è bâbâ, mon. Sè ngonè'è Rainul Yakin. Èngghi. Sajjhâm la, tè. Mana, mana, mantap. Amin, amin, udah. Nyawa ada, ya, tang bestie. Udah muda iku. Nyawa tang kanca. Mana nèser ngangko. Aduh, ya Allah. Ghi' buru ngonjhâng jâ' Ka'. Jadi sè ngadâ', Ka'. Ajhânjhi ba'da maghrib kan, to. Bânnè ba'da maghrib ghi' buru marè Isya la. Dhâddhi, kaulâ tako' èsala'aghi. Bân sajjhâm ampon. Malar moghâ rajâ manfaat. Ya barokah. Sehat kabbhi sampèyan. Lanjhâng omor. Rejekkèna lancar sampèyan. To-poton dhâddhi rèng molja. È kèyaè, è kèyaè. Pasantrènna dhâr sajâna barokah. Trè-santrèna èlmona manfaat barokah. Keluarga besarnya bân sadhâjâ santrèna èpasalamet. Ahmad Zaki Fahrezi, dhâr dhâddhi na' poto sè saleh. Al-Fatihah. Lè bâdâ dimma rè, Pa' Bensar? È jhurâng jârèya. Lè bâdâ binè'an. Wallah, wallah. Èperkosa ko' dhâggi' ya. Lè bâdâ budi tadi dimma ya. Ujung, lè bâdâ sè ko' lengngen kan. Oh, lè bâdâ lakè'an ya kosa ya. Aduh, bâdâ jhurâng ya, bâbâ nyaman deh. Pon nyaman. Lè bâdâ kanto, Pa' Bensar. Bâdâ kanto nèka. Bâdâ jhâlân. La, la, jârèya sè lobâng jârèya. Kaulâ lebur lakar ka bâng-lobâng ghânèka. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.